Eesti metsade uustulnuk, šaakal. See uus liik on Eestisse ise tee leidnud ja siia kanna kinnitanud. Erinevalt teistest Balti riikidest, Lätist ja Leedust, kus šaakaleid on ka märgatud, kuid kuhu nad pole suutnud endale piisavalt häid elupaiku leida, et pesakondi luua. Eesti pikk rannajoon koos oma rannaniitude ja roostikega on väga heaks looduslikuks elupaigaks harilikule šaakalile. Sedasi ta tasapisi levib pikki läänerannikut järk-järgult üles põhja poole. On täheldatud, et seal, kus on šaakalite asurkond suurem, on teiste meie väikekiskjate asustus madalam. Eelkõige kährik koer ning rebane. Kui šaakal kiusab taga ja tõrjub välja oma aladelt kähriku ja rebase, siis sama juhtuks ilmselt tema endaga, kui šaakal ja hundid ühte elupaika jagaks. See on ka üheks põhjuseks, miks šaakal meie sisemaadele niivõrd levida ei saa. Hunt on seal juba ees. Kui 2018-2019 jahihooajal kütiti šaakaleid Eestis 76 isendit, siis möödunud jahihooajal kõigest 26. Oli see siis tingitud kehvadest lumeoludest või on šaakalite arvukus langenud, näeme ilmselt tuleval hooajal, kui muidugi ilmataat lund annaks. Sest valdav osa šaakalijahte peetakse siiski talvel lumega, kas siis ajukoertega või varitsusest või peibutades. Viimane variant ongi lume puudumisel vast kõige efektiivsem. Saates lähen ma väikekiskjahile. Ma olen juba positsioonil, sellepärast ma natukene sosistan. Olen Lääne-Eestis, kus on võib-olla just šaakali populatsioon kõige suurem, et väikekiskjate all ma peangi silmas eelkõige rebast ja šaakalit ja püüame jahti pidada peibutades, tehes jänese hädakisa. Eelmisel hooajal me ühe korra proovisime seda. Šaakalit me pilti ei saanud. Oleme teinud pea aasta ja enamgi luuret, vaadanud, kuidas ja kus ta elab. Samuti tegelikult oleme varitsusest ühega küttinud, seega peaksime olema natukene paremini ette valmistunud. Tänane jaht on juba olnud edukas, kuna mõtlesime, et tuleme siia vaika natukene varem. Kell on umbes 3, pimedaks läheb 5 paiku ja juba oli rebane põllussaaki otsimas. Oli teine päris ilus ka, et äkki on lootust, et selle jänese hädakisa peale tuleb vähemalt rebane välja. Tuule suund on päris soodne. Täna on süke loode põhjatuul, ehk siis meie näeme teda enne, kui tema näeb meid. Sest šaakal on äärmiselt ettevaatlik, vähemalt kaamerapiltide ja jahimeeste sõnul on ta isegi söödale tulles, kaamerate tulles hästi ettevaatlik loom, sarnaselt hundile. Klassika, vaatame, kuidas mul täna läheb. Eelmisel hooajal
Proovisime samuti šaakaleid peibutada, kuid siis me kontakti ei saanud. Sel hooajal oleme oma varustust vahetanud ja leidnud jänese hädakisa imiteeriva vile, mis töötab tõesti hästi. Isegi hundid on selle vile peale mõned korrad end ilmutanud. Sel korral on šaakali ja huntide asemel huvi üles näidanud hoopis rebane. Sellised asjad juhtuvad, kui tahad saadet teha ja jahti pidada samal ajal. Ehk siis kõik ei pruugi õnnestuda. Mäkerdasime natukene ära, mina olin paigal, aga rebane hakkas natuke liikuma ja tundus talle vähe kahtlane see asi siin. Aga tuli kenasti muidugi pilli peale, mis tähendab seda, et peibutamine toimib. Isegi sellise kavala ja ettevaatliku loomaga nagu rebane. Tuli päris kiiresti, aga väga ilus rebane oli muidugi. Väga ilus rebane. Paari nädala eest olin täpselt samas kohas jahil ja õnnestus esimest korda peibutada välja siis šaakal. Ja ehkki ma ise ütlen kogu aeg, et kannatlik jahimees on edukas jahimees, siis olude sunnil ma ei olnud kannatlik. Proovisin lasta ja lasin mööda. Ja seda eelkõige põhjusel, et optika ei olnud mul väga hea. Loom oli pea 200 meetri kaugusel ja ta tundus nii väike mulle, et see rist optikal liikus päris suures ringis, nii et täna ma tulin. Kõik on sama välja arvatud püssi peal olev optika. Vaatame, kas jahijumalad annavad mulle teise võimaluse. Ja seda, miks ma tulin täna vigu parandama, saate kohe näha. Ehk siis, kuidas ma mööda lasin. Jooksis kindlasti ära. Ma nägin kahte jooksmas. Ma nägin kahte jooksmas. Jah, ma tean. Tihti ma tuletan seda päeva ja hetke meelde, mõeldes, mis oleks võinud teha teistmoodi. Kas oleksin pidanud olema veel kannatlikum, ehk oleksid nad lähemale tulnud, või oleksime pidanud veel korra peibutama, ehk siis. Neid küsimusi võibki jääda endalt alati küsima, aga lõppkokkuvõttes on mul hea meel, et lask
läks puhtalt mööda ja šaakal pääses terve nahaga. Tuleval hooajal proovime sinuga kindlasti uuesti kohtuda. Ega see täpp on nagu nii... Oli sul põhjas suurem? Jaa, aga ma räägin, ta on nagu, tule vaata kaske. Sellise jahi jaoks on see optika mõtetuna. No nüüd sa saad aru, et sul on uut optikat. Siiamaani on ta kõlvanud sul. Aga siukestes momentides saadki aru, et tegelikult on see teis mis siin on küljes. Vähemalt trofee sain. Lahkudes olid kitsekorjuse maha jätnud. Näed, 4+3. Aga šaakalist lasin mööda. Nonii. Täna saab ainult küll järele mõelda. Mis läks valesti, mis tuleb uus osta ja mida teisiti teha. Aga selge on see, et teoorias arvasime, et pillitamine toimib. Praktikas nägime, et see toimibki. Nüüd on lihtsalt vaja uus plaan teha ja järgmisel päeval uuesti proovida. Nii et lähme koju ja mõtleme järele. Peibutamiseks oleme valinud tavaliselt pärastlõunase aja, kui päike juba madalamale on laskunud. Teada on, et talveõhtud väga pikalt jahipidamiseks valgust ei paku ning seepärast on eriti oluline kohavalik. Õhtu jooksul jõuad proovida 2-3 jahipaika, arvestades, et ühes kohas tuleks peibutamisele kulutada vähemalt pool tundi. Kui selle aja jooksul miskit ei juhtu, siis vaheta kohta ning mine võimalikult kaugele eelmisest kohast. Lumevaesed talved teevad ka peibutusjahi keerulisemaks. Oleks ju hea kasutada päevast aega loomade jäljeluurele, mis annaks kindlasti parema võimaluse edukaks jahiks. Aga kui ei ole lund, siis seda lihtsalt ei ole. Ja ega seepärast jaht pidamata jääb. Jahipäev hakkab mööda saama. Nägime põtra ja nägime kitsi ja nägime rebast ja rebane nägi meid ja šaakaleid ei tulnud välja. Tuul on päris tugev. 8-9 meetrit sekundis ja ilmselt see lõhn läheb kenasti loomadele peale, sest isegi suur põder pani minema, kui me siin kökitasime. Aga mida sellest õppida? Õppida seda, et veel paremini peab märkamatuks jääma, sest see rebane ikkagi nägi meid päris kiiresti ära. Kaamera ja püssiga samal ajal töötada on suhteliselt keeruline. Varustus peab hea olema, seda ma õppisin möödalaskmisest. See on nüüd parem, aga peab olema järjekindel. Ja kuna ma olen mõlemad natukene loll ja järjekindel ka, siis kindlasti tulen tagasi ja seda asja nii ei jäta.
No nii, täpselt õige aeg, see on saateaeg. Veebruarikuine mets on asendunud sellise päikselise linnakuga. Olen taaskord Tarmol külas ja kuna saates käisin šaakali jahil, siis tegelikult ju võiks midagi šaakalist valmistada. Ehkki ma seda šaakalit seekord kätte küll ei saanud, aga on ju väga palju täpseid kütte, kes on šaakaleid lasknud. Aga mida me teeme täna? Teemegi šaakalist siis midagi või? No jah, nagu ma ennist ütlesin, et šaakali puhul ei tohi kindlasti seda head liha raisku lasta. Ja kui sul ei ole käepärast sireli oksa, aga on näiteks väikene koriandri põõsas, siis kerge sellise lehvitamise käigus saabki šaakalist hakklihamass, mis koosneb lihtsalt sokust ja metsseast ja millestki muust. Ja see tuleb siis näiteks täna kebaabiks keerata. Ühesõnaga, sa kasutad võlujõudu praegu? Nagu ikka elus tuleb võlujõudu kasutada, ega sa ilma selleta ju ei saa. Lihtsalt palgast ei ela keegi ära. Tõsi ta on, aga mina ei ole kunagi kebaabi valmistanud. Seega sa pead mulle rääkima, mis see on selles mõttes, et miks ta lihtsalt kotlet? No, eks ta ka nii ongi, et tegelikult kebaab on kotleti nagu ema. Mõtlesin edasi arendus. Võiks isegi öelda, kuigi kuju poolest võiks öelda, et isa. Aga tühja temaga mõte jääb samaks, et ega siin ei olegi midagi muud kui see hakkliha segu või mass on suhteliselt sarnane kotletile. Erilist keemiat tegelikult ei ole sees, et võib-olla lihtsalt, kuna ta on niisugune idamaine toit, et siis võib siia sellist värvilist vürtsi rohkem sisse lisada. Aga see osakaal siin metsjast ja sellest metskitsest ehk sokulihast on umbes 50-50 või? No suurusjärku niimoodi me seekord tegime, jah. Et ega midagi ei ole nagu kivisse raiutud ja põhireegleid ei ole, et kuidas parajasti endale kätte juhtub, nii teedki. Aga sellised tavalised komponendid nagu kotleti juures sibul, küüslauk? Sibulat ja küüslauku me ei ole pannud, et me tegelikult panime siia sisse õli, lisasime suitsupaprikat, sellist vahva näoga hirmutist tšillit, panime natukene sisse ka karrit ja vana hea soolpipar, ega seal, mis sa seal ikka sahmerdad. Ja natuke aega seiste lasta, et mida... Jaa, kui aega ei ole väga palju, et siis lased ikkagi paar tunnikest seista, aga kui on aega natuke rohkem, võid ikkagi rahulikult kui ööpäevaks külmkappi panna, tiksuma. Okei, ja nüüd... Ja nüüd ei olegi mingit muud vigurit, et lihtsalt teed sellise vahva ööussi valmis, lükkame siit selle just nimelt kuradi varda läbi. See on muide kulinaarne termin, kui kedagi huvitab. Ja varitseme õige hetke, kui siin on temperatuur niimoodi mõnusasti 200 peal. Ja siis paneme ta sinna grilli sisse, ahju sisse. Jah, see ei ole grill, et kui keegi ütleb grill, siis silm peast välja. Seda me eelmise loo ajal mainisime ka. Ja päris palju nagu ühe silmaga inimesi kõnnib tänaval vastu. Kahjuks küll. Arvestades seda, et meil ei olnud väga palju aega lasta tõmmata, sest tšillit on küll väga hästi tunda. Et ulukile omaselt on ta kuiv. No just nimelt. Et võib-olla see metssiga oleks võinud vähe rasvasem olla. Metssiga oleks võinud olla tegelikult kodusiga. Või siis panna lihtsalt pekki juurde. Või siis minu hiljutine kütitud metssiga, kus oli väga palju rasva. No näiteks. Päriselt, kui me siin võime ajada mingit sükest kuivuse juttu, see on ulukiliha, siis ta ongi kuivema poolsem. Paratamatu jah, ja seal ei ole midagi teha. Aga see vürtsikus, et kui sa tavaliselt teed kotletid ainast, kus on sibul, küüslauk, soolpipar
no kes paneb sinna võib-olla mingisuguseid muid maitseaineid veel, aga see ikkagi ei pane sellist paprikat, karrit, tšillit, koriandrit, see on ikkagi niisugune idamaine. No ikka. Et ma ütleks, et Eesti mets ja selline lõunamaa muster on kohtunud siin lõikelaual. Igatahes jalakas lõikelaud. Koos Eesti jalakaga. Ja. Aga teiega kohtume juba järgmises saates.